No. Nos a kombersá, awe nos a un tempu pasá ku e komandante i ku esnan ku ta liderá brandweer den e momento aki. Nos a kombersá ku e vakbond i nos a disidí tambe di, ku loke ta normal, bishitá e diferente departamentonan. Pero awe nos a bin di sorpresa pa nos por a mira e realidat ku e trahadónan ta biba den i mi ta tende ta ku e situashon ta hopi deplorabel. E kòntròlnan ku a wòrdu hasi último tempunan no a duna e resultado ku nos sa kaminda nos mester ta na e momento akinan. Sin embargo, bo ta mira ku varios trahadó di brandweer i esnan ku ta duna dirigensia akinan ta hopi aktivo i hopi motivá pa trese brandweer bèk na un nivel ke nos ora trese. Klaro ku tin kosnan ku mester tuma lugá por bisa di remodelashon grandi, pero e aspektonan chikito di mantenshon, aspektonan di bo sa tene kòntròl over di bo ekonan ku bo tene lugá akinan, tene bo lugá limpi. Esei lamentablemente ultimo 8 aña bos por mir'el no a tuma luga y awor aki ta pusha duro y cu man en macht ta bay haci e maximo esfuerzo pa e luga aki ta bek na ordo den e dianan y simannan nos dilanti.